daun-daun yang berguguran bersatuan berserakan di bawah pohon tugu. Inilah pemandangan yang asik kalau kita pandang, menjadikan pemandangan yang asik. Bentar lagi ini ada angin lagi. Wah, itu dia. Wah, bersatuan. Ya, inilah angin yang kencang meniup daun yang kuning bersatuan di bawah pohon tugu. Wah, bro, bagus banget nih. Walaupun yang nyapu nantinya banyak sekali sampahnya, tapi melihat seperti ini tidak apalah, nanti akan bersih juga.